herang kia mai ke phana ko alam the bangala pulo je niltum diklaim ke dam mate non la illegal mining saputha niltum Karbi Anglong arlong sangti pendang lok penangan hormu ladak aron repen mate department pen thang authority avipin pen kang hukang hi asai bang doik piglo lasi labang so asai along mate asai long kachirap dun kadoga ve tuma fan sitami tonangji pa message nilitum ki pi ajerding lo pachuning sitami nilitum kidam tang 2019 aringkan 15 October arni sitami nilitum khala Guwahati Directorate of Geology and Mining sai hemlong sitami nilitum palelo hala so sitami nilitum hala ki hai hala so gut ACS or GS panisar situ alang lipan sitami nilitum memorandum alupa jirdam lo lapen ke alang li sitami ki claim nei ngason penangan alang li sitami claim lo boy fit sitami la dagili tum Karbi Anglong angkang bang kopi tong ceplang lo ne hala hai alang tum na initiate data pi sitami la daka pini ilitum authority atum aduti ga claim pon pulitum heglong lelang lapen ke non la dak Karbi Anglong arlo la sona tomonda nang jab lo kisumana tunke aron repen thang tender avipin pen gate sitame nang e pen penangan la arlong sangti kero atum phan sitame tangka ke endun mate thang aron repin pen tangka nang tekang vek nang ji pulason sitame do la silahai sitame forest atum sitame a duty cepatir pi pon pen mate initiative chen pen alang litum sitame la lang chari do neng pusin litum alang tum han chuning ring tum lapen ke hala ilitum da Karbi Anglong mining saputhak non nilitum pachugedam tang tarik isi arni sitame nilitum HD minister hem sitame palelo lapen alang lipan sitame hala so nilitum memorandum na pajirdam lo lapen ke alang li sitame isi bana je chakdon lo je alang li sitame dak athak sitame ke claim nai ngang dengan bang ke alang li sitame che claim pon pola pen initiative en ko sini tum thana ko chini dun lapen ke non la dang litum Karbi Anglong lo masitame litum DFO long sitame penap nitum appointment ke fix dang do alang li pan sitame litum memorandum da pajir dami alam do lapen ke alang li pan memorandum pajir data phi alang li sitame la dak prabjin pen bangso ametaralong look out don pola pen initiative en ko sini thelo lapen ke nitum ke manga bang ke lahen lo je illegal sites mining along sitame pinangan atum ke athak dirta pale lisi ki ong sosi thekdun long la so posinon bang ke kupua party pusitame chepati na thai pin pen mate ka chi pujok loje phan kadoga we chilang pet pen mate nilitum song hin pen sitame nilitum phan sitame nang chera pot pen joint verification sitame dam nang ji anlo pulote hala athak authority tum pen nilitum pen la pen ke kadoga we la dak ka chini ke nang so rada tum kadoga we sitame thek prong po la pen isiang thek do po pisini ning theda silang setelah pulote nili jungjunge matha dam bang ke la lo ilitum la ke inut bahini puta jong hengnu jong thebenu athema pipot ma bangso asai along ke la ke inuit ke klema sai kali lahai ke lapen ke langdam lo pulote hala ke klem ke dam atum ta emethang ilida Karbi Anglong asor lo lapen ke chok cheta da emethang Karbi arada tum la bang ke athema ilitum kopia pot ma la ke hala ke klem atum ta kachepang tang joine mate chepang tang une joine aron alam hai hu elang litum thang aman pipin pen ki claim bor I lapen ke rong asor tum sitame chini de tum sitame chuning je dunji bustame ke thea ke hap pen a joine baduta se chi bidun hai banga ve detete silang setelah jadi to puthak nilitum la memorandum submit dam det pen a phijong si nilitum dak government hin pen thang RD avelang pulote nilitum ke la National Green Tribunal atum apan sitame approach nang kok lapen ke bangso long corruption the dung along jong si nilitum thang ta non ang thek ponong le lapen corruption si do bom lang la hin sitame scamming do bom lang pulote nilitum hada Guwahati long sitame vigilance team atum han sitame pate bok nang kok